Чыл сай пу туста Катановтың адынаң Хакас гимназиязында Наа ӱгредіг чылына тимненіс парча. Че пӱӱл ол тоғыс илееде алғып парған. Республиканың ӱлгӱлері Альтай иркін пастыра хазна полызын утып, Хакас чиріндегі школаларға тыхтаға хоза ахча таап пирген. Ол санда талаан тартхан Хакас гимназиязына. Мында пу кін пастыра тыхтағ пастағызына иділче. Палалар каникулға парыбысханнаң сығара ремонт пасталыбысхан. Пӱӱл олаңай ремонт нимес, піс федеральный проекттең хоостыра, пу центр Альтаирдаң ахча килген. Ол ахчаға адаң ремонт итчелер кабинеттерді, оборудование наа килген. Пістің гимназияда халча ікі лаборатория, биология лабораториязы паза химия лабораториязы, и кабинеттерді ремонт итчелер. Спортзалда итчелер, наа видеостудия, пістің конференц-залда ремонт ит салғаннар. Тоғыс парча. Пӱӱнгі кӱнде кирек тиріглер прай алып парғаннар. Тыхтағ тоғыстары тоозыл парзаларох, оларны турғызып пастирлар. Че анаң тузаланар ӱчӱн наа программалар пазарға килізер. Мындағ оңдайнаң наа ӱгредіг чылында Хакасияда пілістерні алғыдар тоғыс ӱгретчілер дее, ӱгренҷілер дее аразында хатығ парар. Кӧні чоохтаза, аны сағамох пастабысханнар. Вот биологияның комплектациязы сынап тіпчелер, ХГУ-да андағ нимелер чоғыл. Пісте полар палаларға. Ну, ол олаңай ла уроктарға нимес, ол палаларды тимнир олимпиадаларға, сидік заданиелер, ну, на оборудование прайзына нимес, но ол оборудованиедең прай школалардаң палалар кил турлар, пісте ӱгренерлер. Центр Альтаир хоостыра, олар сменаларға кил турлар, и пісте занятиелер иртірерлер. Но пістің ӱгренчелер ол оборудованиені тоғынарға. Ну, сағынчам, паза даа специалисттерді хығыр турабыс, чтобы ол оборудованиені тоғынғаннар. Класстарны тыхтирына паза кирек тиріглер аларына хазна гимназия 228 миллион салковай позытхан. Гимназияның устағ-пастааның кӧрізінең прай тоғыстар иділген чӧптезіг хоостыра апарылчалар. Аннаңар кӧрілген тусха тыхтағ тоғыстары прай иділ парарына чігленіс пірдее чоғыл. Уламох пу киректе ӱгредіг министерствозы позының хайиинда тутчатханда, подрядчиктер графикті сайбабасха кӱстенчелер. Альберт Куломаев, Сергей Казьмин, хабарларға.